Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, isallen ineggura i d-yuɣalen ass-akini akken twulfem ɣef 7, xas nexdem akka leɛḍil cwiya n 6 dqayeq, s lferḥ d ameqqran i d-nuɣal bac ad d-nawi taḥawact n wass-akini n lexmis, 24 furar 2022. Mazal-aɣ kra n wussan ad tekcem tefsut, ccetwa ur tt-nwala ara, la adfel, la lehwa, ulac, kullec yeqqur, ad tt-iqil Rebbi. Ilindi, cfiɣ-as-id di lweqt akini rziɣ, xedmeɣ d'ailleurs di la page Facebook-inu, di Buzgan, dihin ass-nni deg umkan mi qqaren Lqelɛa, ɛlay akk ɣef tudrin dinna. Xedmeɣ-d, ṭṭfeɣ-d yiwet tteswira dinna, rsiɣ cache-colle, akken yekkat ciṭuḥ ugeffur, dewwreɣ-t d atabani, xedmeɣ tamunt tabani ɣef uqerruy-iw, d acu, ilindi wtent ciṭuḥ, tiqit kan i d-iwet ciṭuḥ n waman, aseggas akini ula d tiqit-nni ad tt-iqil Rebbi, d acu, mazal tafsut, imahat ad d-iwet kra ugeffur, ad d-ifk Rebbi ageffur bac ad d-teḥlu lqaɛa. Meɛna amek ara d-teḥlu lqaɛa? Teẓram akkit ass-agi d acu yeḍran di tṣebḥit akini di tmurt n Lukrän, terza-d Rrus ar dinna, terza-d Rrus, axaṭer tḥuss iman-is menacée, llan wid, bien sûr, l'Occident yesseḍlem les Russes, mais les Russes diɣenni, am akken yewweḍ-asen-id ɣer učamar-nsen, uɛdaw-nsen, xaṭer akken bɣun ttbinen-d mṣalaḥen, xeddmen akkit lɛalaqat, mais kul yiwen yettxezzir lmaṣaleḥ-is, imi ad yili Lukrän tebɣa ad tekcem ɣer l'OTAN, lmeɛna-s ad d-tawi l'OTAN ar zdat, ar učamar akk-ya n les Russes. Les Russes ur tt-qbilen ara, seyyan ad tt-rren ar ubrid-is. Taggara, tbeggen-d la Russie lqewwa-ines, amek i teǧhed, amek i teǧhed militairement tura, tekcem-d ar dinna. Bien sûr, tebɣa ad tdafeɛ ɣef izerfan-is, akken twala, xas tetɛedda ɣef wayeḍ, meɛna nutni fehmen-tt, dufɛen ɣef yiman-nsen, imi tugi ad d-tsemḥes Lukrän i tt-iqerben mliḥ, tesɛa les frontières yid-s, u diɣenni aṭas n les Ukrainiens ttmilen ɣer Rrus, ur ttmilen ara ɣer l'Occident. Bḍan acḥal n lesnin di l'ère soviétique, bḍan tudert-nsen, mnasaben, uqmen, donc yuɛer tamsalt am takini ad tt-igzem yiwen kan akka, ad imil ar lǧiha nniḍen, akken i xedmen yimḍebbren n tmurt n Lukrän. D ayen i yessawḍen la Russie tṛayaji tura ad tt-iqil Rebbi. Malheureusement, lgirra ttawint-d lmuta. Ad tt-ibɛed Rebbi fell-aneɣ, u ad tt-ibɛed Rebbi fell-awen. Bien sûr, la pensée-nneɣ akkit i Yizzayriyen yellan di Lukrän, yellan di Rrus, nettmenni-asen lxir d lehna. Ncallah ad d-ifk Rebbi talwit bac tilufa ad d-uɣalent ɣer ubrid-nsent. Voilà. D acu i f ara d-nawi ass-akini, u s lferḥ d ameqqran, bien sûr, ad wen-id-xedmeɣ taḥawact n wass-agi, xas nebda-d akkagi ɣef lgirra di la Russie akked l'Ukraine. Meɛna, nenna-yas, bien sûr, ad d-nawi quand même isallen n wass-agi yeɛnan ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ass-akini ayen yessefraḥen, l'équipe réserve, tarbaɛt n Ben Safi akked Ḥaǧeb, les coachs, l'équipe réserve, i irebḥen 9 yiswiyen ɣer 1. Acḥal aya ur nesli ara s score-akini, wama dɣa t-nwali, teẓram lhuis clos ar wayeḍ. Rebɛa, ass-akini, 9 yiswiyen ɣer 1 i d-tewwi l'équipe réserve zdat l'Olympique Lmedya. Tiswiyin i d-yewwi Ɛeǧǧuṭ, sin yiswiyen, Nayt Salem, sin yiswiyen, Uld Ṭaleb yewwi-d sin yiswiyen, Nayt Salem, nniɣ-t-id, Ben Arab yewwi-d yiwen, Ben Belɛebbas yiwen, Buǧellal yiwen. Voilà, 9 yiswiyen ɣer 1 i terbeḥ terbaɛt Ilemẓiyen Inaddalen n Leqbayel. Neḍmeɛ, bien sûr, ad d-ttilin akka, ad d-ttilint temliliyin anda ad nettwali l'équipe senior ad tuqem, ad trebbeḥ akkagi s les scores lourds i nwulef i lɛehd-nni n Bwic, lɛehd n Bwic d wiyaḍ nniḍen, Dali Racid, ad t-iṛḥem Ṛebbi, anda tarbaɛt n la JSK trebbeḥ s waṭas n yiswiyen dakini, ladɣa daki deg unnar umenzu n novembre. Donc, azekka, bien sûr, d timlilit n les seniors, gar la JSK akked l'Olympique Lemdeyya, d yiwet n temlilit, normalement, ad tishil i terbaɛt n la JSK, imi ad turar d yiwet n temlilit yesɛan iɣeblan yettwaḍeɛfen tineggura-yakini, tlata temliliyin-nnes tineggura texṣer-itent, attan deg umkan wis 16, voilà. Donc, teshel i la JSK, normalement, i d-yuɣalen, ladɣa akken tt-nwala turar di temlilit-nni gar-as akked Paradou dakini, i terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. Neḍmeɛ azekka timlilit akini ara yesselḥun les arbitres Nader, leɛmer i s-nesla i yisem-is dakini deg unnar umenzu n novembre, Nader, Araf, Belḥusin akked Ɛemrawi. D wikini ara yilin d imfaragen dakini deg unnar umenzu n novembre, lmend temlilit tis 18 n tilɣuɣa, voilà. U diɣenni, bien sûr, timlilit akini ad tili i tikkelt tamezwarut ad serrḥen, ad kecmen les supporters, ad kecmen les supporters, 3000 les supporters iwumi tserreḥ, serrḥent les autorités bac ad ḥeḍren timlilit akini. D acu i neḍmeɛ, d acu i neḍmeɛ? Neḍmeɛ tameɣra ur tt-ssefsaden ara, ur tt-sfunnugen ara kra tamiwin i iḥemmlen ccwal, ur ilaq ara, ur ilaq ara. Ma tḥemmlem la JSK, mačči d amkan anda ara terwim timlilit, anda umbeɛd d lexṣara ɣef les supporters, d lexṣara ɣef terbaɛt, d lexṣara ɣef umezruy n la JSK, d tiyita n diri ar weɛrur n la JSK, ar umezruy-ines, ɣer les valeurs-ines. Ilaq azekka, wid yebɣan ad ruḥen, ad ruḥen ad ḥeḍren, wid ur yebɣan ara, ur ttruḥun ara, ur ttruḥun ara, mebla ma yiwen ad yefreḍ ɣef wayeḍ, ad yuqem, ad d-yeḥḍer neɣ ur d-iḥedder ara. D aya kan i nezmer ad t-id-nini, ur nettkemmil ara, ur nettezzi ara di temsalt-akini. 3000 les supporters, akken t-id-yenna yiwen, nesla-yas di les réseaux sociaux, yenna-yak ma yella kulci iɛedda s talwit, timlilit ar zdat ad serrḥen i ktar, ad uɣalen 4000, ad uɣalen 5000, ad uɣalen akka, arma d asmi ara yettaččar le stade, anda atmaten ad d-ḥeddren timlilit. L'essentiel d ddabex uḍar, ilaq u diɣenni d leqder gar watmaten, u ilaq kul yiwen ilaq ad yissin amkan-is. Umbeɛd ayen yeɛnan la gestion, timsal yeɛnan imḍebbren, la société, la SSPA JSK, le CSA d wayen nniḍen, d nutni d wid teɛna temsalt, nutni ad tt-yefrun, mačči d les supporters. Les supporters d nutni yettxelliṣen. Nutni ttxelliṣen bac ad ḥeḍren. Hada ma kan. Donc nutni ad qelben l'intérêt-nsen d acu-t, ad qelben amek ad s-amélioren le cadre i ara ttwalin tarbaɛt-nsen, ad ttwalin diɣen ttawin-asen-id imyurar n lɛali ara iqablen timsal, u ad d-sbeggen la jeunesse n tmurt n Leqbayel, ad d-tesmektay, ad d-tessali tarbaɛt ara iheddren s ubalun deg unnar, ad tturaren urar lɛali avec la sportivité nécessaire. Waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad xeẓreɣ ɣer Top Chat wid i d-ikecmen, ikcem-d Nurdin, lɛeslama-k a Nurdin, Kcem-d Ḥakim, lɛeslama-k, walaɣ JSK Amaziɣ Ɛli di la Normandie, lɛeslama-k Ɛli, yekcem-d Meẓyan Bubekri, lɛeslama-k, lɛeslama-nwen akkit, wid i d-yerzan, bien sûr, ad d-ḥeḍrem, ad d-nawit isallen n wass-akini. Asali wis sin, imahat nezmer ad t-id-nini d akken Ɣanem, Ɣanem Fuad Ɣanem, amyurar n la JSK, i taggara atan iruḥ di terbaɛt n la JSK, atan yewwi abrid n Magra, normalement, akka t-id-tettwalim dakini, di tteswira i s-iṭṭfen din, di Magra, atan yewweḍ déjà ɣer wemkan, akka t-id-tettwalim dakini, Fuad Ɣanem, dayen iruḥ di la JSK. Voilà, dayen, aɣrum ifuk dakini, iruḥ ɣer dihina, ɣer Magra, anda nettmenni-as ad yerbeḥ, ad yerbeḥ, iɛedda dakini, ur yexdim ara kra iɣeblan, c'est un bon garçon, akken qqaren. Voilà, nettmenni-as lxir d lehna dihina, di Magra, anda ara yurar. Ad d-iniɣ kan taswiɛt ad d-nqelleb i lweqt ara t-nwali ad d-yeddu ar dakini, ɣer dakini ar Tizi Uzzu ad t-nwali, le match retour gar la JSK d Magra, normalement ur yettɛeṭṭil ara, ass wis 22 neɣ 23 i deg ara turar la JSK akked Magra, ad t-id-nwali mbeɛd. Voilà. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef, ad uɣaleɣ kan ɣef Lemdeyya. Lemdeyya, normalement, d yiwet n terbaɛt yettwassnen, ɛla kulli ḥal, xas teḍɛef akkagi, d yiwet n terbaɛt i d-yennulfan deg useggas 1945. Oui. Tennulfa-d uqbel la JSK deg useggas 1946. Voilà. Meɛna d acu, nettat, elle est limitée dinna, la ville de Médéa, ur sɛan ara de grande tradition akka am dakini, di Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel. Voilà, la JSK tesɛa isem d ameqqran, la Jeunesse Sportive de Kabylie, isem ameqqran, yessuli-tt mliḥ, di mkul mkan, di mkul mkan tesɛa les supporters, di Lezzayer, di Marikan, di kul mkan tesɛa les supporters-ines, yernu les supporters i tt-yettabaɛen, ur zmiren ara ad qqimen, ur ttqelliben ara ad ẓren ar wanda tessaweḍ la JSK. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel isallen nniḍen i d-nḥawec ass-akini. D acu, tarbaɛt ara d-yessekcem azekka Ɛmara Swayeḥ? Donc Ɛmara Swayeḥ, normalement, akken qqaren akkenni, ur yettbeddil ara tarbaɛt irebbḥen. On change pas d'équipe qui gagne. Lmeɛna-s tarbaɛt-nni i yuraren timlilit nettat akked Paradou, i terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer ulac, iswiyen normalement i d-yewwi Ben Sayeḥ akked Mwaki, yiwen deg dqiqa tis 17, wayeḍ di dqiqa tis 47. Donc, normalement, d tarbaɛt-nni ara d-yessekcem, ad d-smektiɣ kan anwa i d-yekkan: Duxa, Geṭṭal, Ccixi, Ṭaleḥ, Buḥkak, Buḥkak, malheureusement, yeblisi, donc ad t-ibeddel, Ḥerrag, Uqasi, Uqasi suspendu normalement, Manṣuri, Ben Sayeḥ, Mwaki akked Nezla. D wikini, normalement, ara d-isekcem, bien sûr, ad d-yerr Dumbia, les remplaçants di temlilit-nni, yella Doumbia, Sidi Ṣaleḥ, Neccaṭ, Cennan, Ɣanem, donc Ɣanem iruḥ dayen, Ben Saḥa akked Ɛerfi. Voilà, donc tarbaɛt imahat ara d-yuraren azekka. Armi d tameddit-agi, qbel ad xedmeɣ tadwilt, ur d-yeffiɣ ara kra di terbaɛt n la JSK, ma yella anwa i d-ikonvoki, ad waliɣ akka en direct, ma yella ssufɣen-d anta tarbaɛt i d-ikonvoki Ɛmara Swayeḥ, ur d-fkan ara la liste n wid i d-ikonvoki ara iḥeḍren azekka, neɣ tura akya i d-teffeɣ waḥed n 10 dqayeq akini, imi nebda tadwilt akini. Donc voilà, d Dduxa, Sidi Ṣaleḥ, Ḥerrag, Ben Sayeḥ, Geṭṭal, Mwaki, Neccaṭ, Manṣuri, Dumbya, Ɛerfi, Ṭaleḥ, Ben Saḥa, Kerrum, Watara, Cixi, Canan, Ben Zayed, Buxencuc. Aywa, Buxencuc atan, donc netta ad yurar, Buxencuc akked Nezla. Voilà. Donc Buxencuc, il est qualifié, akka d-tettwalim dakini, donc ikonvoki-t-id netta, Watara diɣenni qualifié, atan yedda-d yisem-is dakini, voilà, donc c'est bien. Déjà, donc qualifié officiellement, nnan-t-id akka indirectement di, ad wen-id-ssekneɣ la page Facebook n la JSK, d acu imi d-tewwi ɣef waya. Ad nwalit l'équipe ara d-yessekcem, i d-ikonvoki, voilà. Surfet-iyi, ad tt-id-qeɛdeɣ bac ad tt-id-twalim. Surfet-iyi dqiqa. Dqiqa, c'est technique, wakini, hein, c'est le matériel technique. Voilà, mazal ciṭuḥ, mazal ciṭuḥ, ad qeɛdeɣ la page akini. Voilà. Voilà, ha-tt l'équipe i d-ikonvoki. Donc, officiellement, akka d-yettbin dihina, Watara akked Buxencuc, ddan-d yismawen-nsen, donc ils sont qualifiés bac ad uraren di la JSK. Buxencuc akked Watara, officiellement akka i ten-nettwali dihina, ils sont qualifiés bac ad uraren di la JSK. Voilà, donc wid i d-convoquin ass-akini, akka i t-id-tefka di la page officielle la JSK, akka tt-id-tettwalim. Donc, voilà, c'est une bonne chose. Donc, imyuraren-nni i d-recruti le mercato-yakini la JSK. Donc, ils sont qualifiés bac ad uraren di temlilit akini i d-itteddun. Voilà, nettkemmil, nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ. Donc, akkagi, akka wen-nniɣ, dduxa akked, dɣa, mačči dduxa, Buxencuc akked Ouattara, dayen, ils sont qualifiés. Ouattara ara iferḥen aṭas, akka t-id-tettwalim ɣer deffir-i. Bien sûr, d Ouattara iḥar, iḥar, iḥar ad yurar. Donc, nettmenni-yas, ncallah kan ad d-yawi iswi neɣ sin azekka bac ad issefreḥ mliḥ tarbaɛt n la JSK. Ad issefreḥ imsebɣiyen, les supporters n la JSK, akk d, bien sûr, les dirigeants, imdukal-ines, bien sûr, u diɣen ad ifreḥ ula d netta. Donc, Ouattara, dayen, il est qualifié, wa ad yurar, ncallah, azekka. D Buxencuc diɣenni, acḥal ayagi i d-iwweḍ Buxencuc, niqal llant kra les pages i d-iheddren, llan iɣeblan akka, dihin da, dihin da. Donc, finalement, yeffeɣ-d belli il est qualifié. Mazal-d Suyad, Suyad, Badreddin Suyad, netta d aneggaru i d-iwwḍen, melmi d-yewweḍ, donc ad yili, imahat mazal ur ihegga ara iman-is, neɣ il n'est pas qualifié, ur neẓri ara, mais normalement, il doit être qualifié akka am wiyaḍ, akka am sin akkin nniḍen. D acu kan, ad yili mazal ur ihegga ara physiquement bac ad yurar d terbaɛt azekka. Mazal lxir ar zdat, bien sûr, voilà. Nettmenni-yasen, ncallah, ad d-uɣalen s lɛejlan akken ma llan, wa d-ssalin tarbaɛt yessefraḥen. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel isallen nniḍen. Bon, ad nuɣal. Ad uɣaleɣ ɣer le Top Chat, le Top Chat ma yella, tanemmirt-ik a Ḥsen. Ad waliɣ d acu i d-turam dihina. D Ḥsen i d-yennan, nniɣ-ak-t-in ɣef 7 u 12 dqayeq. Ṣṣbeḥ-agi i d-iceyyeɛ, yenna-d, ils sont qualifiés les trois recrues. Tanemmirt-ik, tanemmirt a Ḥsen. D acu kan nekkini, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, kecmeɣ tameddit-akini ɣer le site de la Ligue de football professionnel, mazal ur ufiɣ ara ismawen-nsen. Tura ma yella la Ligue ur txeddem ara lxedma-s, tettɛeḍḍal akken nwulef, am wid ussan-agi, waḥed ssmana-agi, même pas ssmana-agi, waḥed n 4 ayyam-ayakini, i kksen ismawen n winat, n kra n yemyuraren, Harun, Ben Ɛebdi, am wid ussan-akini i ten-kksen. Ya waḥed n 4 jours i ten-kksen i la base de données n la JSK. Ruḥet ar dinna, ruḥet ar la page officielle la LFP, ma tebɣam ad wen-id-iniɣ amek i s-qqaren, la page officielle la LFP, ad truḥem deg winna navigateur-nwen, ad tketbem lfp.dz, lfp.dz. Umbeɛd ruḥet ar club, club, imi ara d-ffɣen club, ad twalim akkit les icônes, trebbuyaɛ, gar-asent la JSK. Tekkiwt ɣef la JSK, ad d-alin yismawen n l'équipe technique, yuqmen personnel, semman-as personnel de coaching, ad tafem dinna entraîneur en chef Ben Safi Rabah, Ḥamed Ɛumar, entraîneur des gardiens de but, entraîneur des gardiens de but, yeɛni Swib Sɛali, atna d ismawen ten-id-fkeɣ akken llan, entraîneur en chef Swayeḥ Ɛmara. Ɛmara ilul deg useggas n 11 yunyu 1957. Mwala Wasim, entraîneur adjoint. Uday Sifax, préparateur physique, ilul ass n 17 yebrir 92. Umbeɛd yella le DTS Yunsi Muḥemmed, yella l'entraîneur adjoint Ḥaǧeb Ɛebdelɣani, umbeɛd yella l'entraîneur adjoint diɣen Trabelsi Muḥemmed. Voilà, d wikini i d ismawen le staff technique. Tura nxeẓer ismawen les joueurs, ma tebɣam ad awen-id-fkeɣ la liste complète les joueurs Tarbaɛt n la JSK senior, hein, qui sont qualifiés senior. Zeɛma ad d-tali la page-nni, ẓriɣ tɛeṭṭel cwiya. Voilà. Ad wen-d-fkeɣ ismawen-nsen, ketben-ten-id si dans l'ordre, fkan-d ansa d-ruḥen, fkan-d kullec. Ben Sassi Samir, Ben Saḥa Bilal, Ben Sayeḥ Riḍa, Ben Zayed Musa Saɛdeddin, Buḥkak Xaled, Bumecra Muḥemmed Riḍa, Cennan Mehdi, Cixi Ɛebdelmumen, Duxa Ɛezdin, Dumbya Yakuba, Lɛurfi Ɛmar, Geṭṭal Usama, Ḥarrag Camseddin, Xalfawi Muḥemmed, Manṣuri Zakariya, Meddana Yasin, Merrazi Muḥemmed, Muwaki Dadi Lḥusin, Nezla Masinisa, Uqasi Yuba, umbeɛd yella Sidi Ṣaleḥ Yasin akked Ṭaleḥ Fateḥ. D wikini qui sont qualifiés seniors. Wiyiḍ umbeɛd, ils sont qualifiés comme l'équipe de réserve, donc des joueurs de réserve. Ɛbid, Ɛajjuṭ, Ɛerfi, Bakdi, Ben Belɛebbas, Ben Celluc, Ben Ara, Busli, Buseḥla, Ḥadid, Ilihum, mazal-it Ilihum, yisem-is yetteddu-d dakini, Ɛin Bayḍa, Kerrum, Lɛemri, Mendas, Nayt Uyeḥya, Nayt Salem, Neccaṭ Jabri, Fares, Remḍan, akk d Selmaniya, Siyaf, Yasef akked Yeḥyawi. Voilà, ma tebɣam ad teẓrem, nniɣ-awen ma tebɣam ad terzum, ad twalim l'équipe amek i tella, s yismawen-nsen, wid yekkalifyin, d nitni i yesrusuyen yismawen-nsen. Donc, ur d-ttawiɣ ara kan akka, ad as-nini sya u sya. Tura ad nuɣal ɣer temliliyin diɣenni ara d-yilin uzekka, bien sûr, mačči ḥaca la JSK ara yuraren, ad uraren temliliyin nniḍen. Biskra, donc, azekka, donc JSK ad d-terzu ɣur-s l'Olympique Lmedya. CRB akked Lmuludya ad yili reporté, axaṭer CRB attan di Botswana, ad turar ass n ssebt, ad nuɣal ɣur-s. Celɣum Lɛid akked Sṭif, Sṭif ula d nettat ad terzu, normalement, ad nuɣal ɣur-s mbeɛd, ula d nettat ad tesɣib, donc deuxième match reporté. Relizane akked la JS Saoura reporté diɣenni, axaṭer ad turar la JS Saoura contre le Royal, contre l'Ittihad waqila. Ad uɣaleɣ ɣur-sen mbeɛd, ad nfak yis-sen di les compétitions africaines. Cclef akked le PAC ara yuraren azekka, Biskra akked Larebɛa, Magra akked Widad n Tlemsan, l'USMA akked Nnads, ça va être un choc mliḥ ara yilin azekka di lɛaṣima, di Lezzayer Tamaneɣt, akked Lmuludya Wehran, ad terzu ɣur-s CS Constantine. Voilà, tirebbuyaɛ, timliliyin ara d-yilin azekka. Ma nuɣal-d ɣer trebbuyaɛ ara yuraren donc les compétitions africaines, d ass wis tlata, les groupes. Donc, ad tebdu ad turar d Sṭif, normalement, d Sṭif, surfet-iyi, la première journée, la troisième journée, voilà. D Sṭif, troisième journée, ass n 26 ara turar Sṭif. Donc, azekka, ur ẓriɣ ara, ur fhimeɣ ara tagi, taqsiṭ-agi n Sṭif daymen tḍerru-yi akka. La troisième journée, atta l'affiche dakini. Donc, azekka ad turar d Sṭif ara yuraren azekka di tmurt l'Afrique du Sud, ad terzu ar Amazulu. Amazulu i d wara turar azekka ɣef 5 n tmeddit. Donc, voilà, neẓra ma di tilivizyu neɣ xaṭi. Slazekka ass n ssebt, CRB ara yuraren di Botswana, nettat akked Galaxy ɣef 5 n tmeddit diɣenni. Umbeɛd la JS Saoura ad turar s Lazka ass lḥedd tameddit ɣef 5 n tmeddit. Voilà. Tarbaɛt n Galaxy akked wara turar n CRB d tmurt n Botswana, attan en quatrième position di le championnat local. Ma d Amazulu n l'Afrique du Sud, attan deg umkan wis 7 di le championnat n l'Afrique du Sud. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temliliyin akini ara d-yili. Ad uɣaleɣ ɣer kra ar isallen la Ligue des Champions, l'UEFA. Iḍelli llant-d snat temliliyin, akken wen-id-nniɣ, Benfica akked l'Ajax Amsterdam, Hollande. Dɣa ma tecfam ɣef Johan Cruyff, kis nessawal, d yiwen umyurar ifazen, vraiment, nettmektay-it-id, asmi d-snulfan la tactique, la défense en ligne, l'attaque en ligne. Vraiment un très beau jeu i xeddmen la Hollande mi ara tetturar i teswiɛt-nni, l'équipe nationale-nsen. Donc, voilà, xedmen sin yiswiyen ɣer sin di Benfica, di Portugal. Ma d l'Atlético Madrid akked Manchester, nutenti xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ, match nul. Iḍelli d les matchs nuls i kul tama. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini, ɣer i d-ḥawceɣ isallen n wass-akini. Ma tesɛam kra ara ɣ-id-txebbrem ula d kunwi, tzemrem a ɣ-id-tessiwlem, tzemrem ad d-tekkim yid-neɣ. Wwiɣ-d kan awal zgelli, ad d-uɣaleɣ, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal ɣer kra isallen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ. Surfet-iyi i leɛḍil akini i d-yellan akka ciṭuḥ, ixaṭer bɣiɣ ad ɛiwdeɣ ad awen-id-sɛeddiɣ, bɣiɣ ad awen-id-sɛeddiɣ kra n wawal i d-yewwi uselway iɛeddan neɣ aselway aqdim n la JSK, Mass Crif Mellal, iḍelli deg yiwen n live i d-yellan s ttawil n Zoom i d-yennulfan tura, anda ttemlilen-d aṭas, ttpartajin-t-id umbeɛd di Facebook, anda i d-yerra, parce que c'est tura, amek i s-qqaren, leqdic i xeddmen widak-nni d ayen ten-yeɛnan, ɛla kulli ḥal d lḥeqq-nsen, mais ayen yeɛnan l'homme public, pour un journaliste, ad iruḥ, imi ara iruḥ tura ɣer l'Ukraine, ur yeṭṭalab ara ttesriḥ bac ad as-id-fken ttṣawer, neɣ ma ad iṣewwer, neɣ ad yuqem. Anda yezmer ad d-yawi asali, ilaq ad t-id-yawi pour l'opinion. Donc, akken i nxeddem nekni, ticki d ayen yeɛnan l'information, nettawi-tt-id, u d acu ur d-nettawi ara la vidéo, ur d-nettawi ara, nettawi-d ayen yezmer, anda ad txedmeḍ keččini. C'est un travail, même YouTube, semmeḥ-it wayakini. C'est un travail, il peut être artistique, il peut être d aseḍsi, c'est de l'humour, donc, nekni, c'est par rapport au personnage. Personnage n Crif Mellal, yewwi-d awal, axaṭer wwin-d awal fell-as, ɣef leqdic-ines, asmi yella ɣef uqerruy n tnemhalt n la JSK. Donc, Yazid Yaricani yewwi-d awal ɣef ayen yeɛnan la gestion-ines. Donc, netta iḍelli, d tagnit anda i s-id-yerra indirectement, neɣ directement, yerra-yas-id, iǧaweb-d ɣef kra n tneqqiḍin, ladɣa le centre de formation, yenna-d llan lekwaɣeḍ, yewwi-d ɣef la dette, yenna-yak la dette, c'est pas la dette kan akka, c'est des dettes fiscales et parafiscales i yellan même uqbel ad d-yaweḍ netta, llant des dettes fiscales et parafiscales. Donc, voilà. D acu kan, yenna-d kra n leḥwayeǧ diɣenni, nniɣ-as ma tebɣam ad tent-id-teslem, ad tent-id-nesɛeddi akkagi, ad nsel d acu i d-yenna Mass Crif Mellal. Azul. Yewwi-d awal iḍelli n wass n larebɛa deg yiḍ uselway iɛeddan n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, Mass Crif Mellal, ɣef aṭas n yeḥricen i yeɛnan aselḥu n terbaɛt-akini. Nenna-yas ad wen-id-nfek kra, une petite synthèse akkagi, bac ad teẓrem l'essentiel n wayen i d-yenna deg yiwen n live i d-yekkan azal n tesɛa yemdanen s ttawil iwumi qqaren Zoom, kkan-d sebɛa, kkan-d tmanya, netta d wis tesɛa, u kul yiwen yewwi-d amek yettwali tilufa, d yiwet n tedwilt, ma nezmer ad s-nsemmi akka, idumen azal n 3 swayeɛ u 17 ddqayeq. Nenna-yas, ad wen-id-nawi, akka wen-id-nniɣ, kra n l'essentiel n wayen i d-yenna ladɣa Mass Crif Mellal. Ad nsel di lmezwir awal i d-yewwi ɣef ṭṭlaba. Ṭṭlaba, 150 melyar, qwa lehdur fell-as, d amek i tt-yettwali temsalt-akini uselway iɛeddan neɣ aselway aqdim n la JSK, Mass Crif Mellal. Ad s-id-nsel. Zik susmeɣ, ǧǧiɣ-ten ad xedmen. Ass-agi xemmleɣ-d iɣallen-iw, uɣaleɣ-d ɣer lkambagne-inu asmi d-usiɣ en 2018. Wagi uɣaleɣ-d ɣer lkambagne tura 2022-agi. Imala wigi nekkini nutni hedren-d, yeɛni fkan-d, yeɛni hedren-d lekdubat, nekkini ad d-hedreɣ s tidet s les documents. Tura sɛiɣ tous les documents, sɛiɣ tous les documents. Anda j'avais les, ssufɣeɣ akk ussan-agi que les bilans depuis i existin di JSK depuis, wigad déjà i yettwaxedmen, parce qu'il faut pas oublier, depuis 2010 à 2014, il y a pas de bilan. Mbeɛd 2017, ad nefkeɣ la situation 2017, i ǧǧan wigi, acḥal i d-ǧǧan i dettes fiscales et parafiscales, akked les dettes nniḍen yakk, amek, comment que j'ai repris le club, ad nefkeɣ le bilan 2018 inu, ad nefkeɣ le bilan 2019 inu, ad nefkeɣ le bilan 2020, nekkini jusqu'au jour d'aujourd'hui, ayen i xedmeɣ i 2021, fkiɣ-t i le comptable. Kullec yewjed. Sɛiɣ yakk lekwaɣeḍ i ilaqen, parce que nniɣ-t-id, d amdan qui travaille dans la transparence. D amdan. Sagi amek ad d-yini ǧǧiɣ-d 150 milliards de dettes. Ayɣer ad d-iqqar les 150 milliards de dettes-agi, c'est des dettes fiscales et parafiscales depuis 2010. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Nekkini ma yella i tḥasbeḍ di les 3 ans i d-usiɣ nekkini, au contraire, que j'ai baissé dinna, j'ai baissé la masse salariale, ma baissé la masse salariale, ça veut dire, On a baissé les dettes fiscales et parafiscales et même les cotisations à la CASNOS. On les a baissées. Netta Sin ɣer-s yewwi-d awal ɣef le centre de formation-nni i yellan d asenfar ad yettwabnu d yiwen n wakal neɣ le terrain di Lwad Ɛisi ɣef lekwaɣeḍ yeɛnan akkit asenfar-akini. Ad s-id-nsel d acu i d-yerra. Amdan-agi s-yeqqaren di centre de formation ulac lekwaɣeḍ, ad nessenɛet les plans, ad nessenɛet lekwaɣeḍ, ad nessenɛet kullec. On a tous les documents bac akken ad nebdun les travaux de centre de formation. Ad nsel tura i kra n yeḥricen nniḍen i d-yuɣal deg wawal-is imi t-steqsan ɣef, ladɣa ɣef la dette fiscale, parafiscale, ɣef la qualification des joueurs, u diɣenni di taggara yenna-d awal ɣef amek netta ara yelḥu d yimḍebbren n la JSK tura, ad s-id-nsel. Ur qebbleɣ ara ad qualifiyin les joueurs-agi ma yella xellṣen ara les dettes-agi. Parce que tella yiwet n leɛba gar nutni akked Medwar, bɣan ad tt-sxedmen, ur tt-qebbleɣ ara ad tt-sxedmen. Puisque bɣan ad sbibben kullec nekkini, nekkini ad d-fkeɣ les documents, ad d-ssufɣeɣ aṭas n leḥwayeǧ à partir de demain, bac akken le public ad iẓer tidet. Voilà, nekkini tura wagi-agi ur ten-ttaǧǧaɣ ara tranquille. Imdanen-agi, on va les dénoncer, sɛiɣ les documents, ad d-ssufɣeɣ aṭas n leḥwayeǧ. Ini-as ma d irgazen yellan, le trou-nni n 3 milliards en 2017, yeffeɣ-d en 2018. Xellṣet-t ihi. Anda ruḥen idrimen-nni? D acu txedmem s idrimen-nni? Ma kenwi vous êtes honnête, nekkni nusa-d, on a fait un travail propre. Nekkni on a quand même l'entourage, on a quand même l'entourage propre. On a, nekkes akk, on a nettoyé l'entourage n terbaɛt la JSK. Voilà, ɛawdeɣ xas sɛeddaɣ-tt c'est une vidéo zgelli, mais quand même nniɣ-as ad tt-id-nɛiwed, ad tt-id-nawi akkagi, ad s-id-teslem akka i l'émission, balak ur tetbiɛem ara la chaîne neɣ ayennat. Donc, voilà, nniɣ-as d lɛali ad as-id-teslem akka en direct diɣenni, ad teslem d acu i d-yerra. Kul yiwen ɛla kulli ḥal d lḥeqq-is, nekkni ilaq kan ad teẓrem, nekkni nettxebbir-d akkit tous les acteurs n la JSK. Ma nesla kra fell-asen, nettxebbir-d, yezmer lḥal ad neɣleḍ, yezmer lḥal ad nexdem akka lɣelṭa, mais de façon honnête, c'est-à-dire ur nesɛi ara une mauvaise intention ama ar tama, ama ar tama. Nekkni nebɣa ad nettxebbir les supporters d acu i d-iḍerrun, anda d-ḍerrunt, nettawi-d akka isallen bac ad ten-teslem. Yezmer lḥal ur tsellem ara, neɣ ad twalim ketben-d kan, nnan-d akka dihin da, tandis que ticki ara ad d-yili akkagi avec le son, tzemrem ad teslem i bnadem d acu i d-yenna, umbeɛd ad tmeyyzem u ad tqeyymem anwi yesɛan lḥeqq, anwi yesɛan ara, bac ma txeyyrem di la démarche-nwen ad tuxmem akkagi. Wala Ḥsen yezɛef, suref-iyi a Ḥsen, wakini nekkni le travail-nneɣ, ilaq ad nsemḥes akkit i yemdanen, u ilaq ad wen-id-nawi akkit. D acu, akken yella zik zman yiwen ubrid, nniɣ-d, deg imir ɣlin-d fell-i, llan kra, ussan-nni, Yazid Yarican yettheggi iman-is bac ad yuɣal d aselway n la JSK. Donc, tella-d l'annonce belli ad yexdem en direct deg winat, di la chaîne Lheddaf TV. Udreɣ-tt-id, nniɣ-awen-id, ma tebɣam ad twalim, ad teẓrem d acu ara d-yini, d acu usenfar i d-yewwi i la JSK, ruḥet twalim i Lheddaf TV, ad tessemḥessem, mačči ma yeḥka-yawen-id yiwen sya u sya. Ɣlin-d fell-i kra, ur yi-ǧǧin ara, gezren-iyi akken i tlaqeɣ. Voilà d acu C'est les risques, c'est les risques du métier, hein. Nekkni les journalistes, nettruḥu anda teṣɛeb ddeɛwa, dinna ilaq ad nili, ad d-nawi asali. U diɣenni ad t-newzen mliḥ, mačči nserreḥ kan, ma nwala ad iḍur, ur t-id-nettawi ara, ma nwala yella ccek deg-s, ur t-id-nettawi ara. Mi nezmer ad necceḍ, yeɛni ma necceḍ quelque part, surfut-aɣ, semḥut-aɣ, d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Donc, voilà, d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ass-akini ɣef le sommaire n wass-akini ḥseb ifuk. Balak kan ad d-iniɣ ɣef imyuraren n la JSK, akken teẓram abrid iɛeddan, Mass Djadjoua, le médecin chef n la JSK, neɣ amejjay ameqqran n la JSK, yewwi-d awal ɣef kra n yimyuraren i yesɛan des blessures, Yasin Meddan, Buḥkak, wikini mazal-iten ad ɣiben, Bumecra akked Ṭaleḥ, normalement ad d-ikin. Voilà, ad d-ikin di temlilit-akini. Donc, il n'y a pas de problème. Ça rassure. Azekka, bien sûr, ad neqqim yid-wen, ad d-nawi, ad netbeɛ i tedwilt-nneɣ, ad nexdem un direct commenté, hein, c'est un direct s les commentaires, mačči dɣa ad awen-id-neṭṭef, awen-id-nesɛedday le direct, on n'a pas le droit, mais nezmer ad t-id-nettcommenter de temps à autre, nezmer ad d-nesɛeddi akka quelques images ar télévision, mais ça s'arrête là, on n'a pas le droit ad d-nawi ma tɛedda-d, ma iɛedda-d, xaṭer mazal ur neẓri ara ma yella lmatch JSK Lmedya, ma d télévision, xas yeɛni ur umineɣ ara, xaṭer llan les matchs plus importants, akka wen-id-nniɣ, balak les matchs, le match ara télévision azekka, a wen-id-iniɣ kan akka, visiblement, yeɛni ur ẓriɣ ara exactement, donc, normalement, azekka, yella le match, balak ara télévision, llan sin les matchs, l'USMA akked Nnehd, c'est un derby local di Lezzayer, yella l'MCO CSC, diɣen winna yezmer lḥal ad t-id-télévision, yella l'ASO akked le PAC, diɣen di Cclef, wulfen télévision di Cclef. Donc, ula d la télévision nationale tettxezzir anda yella unnar i isemḥen bac ad d-télévision, annar lɛali, qui est protégé, qui est, xaṭer sɛan les équipements ɣlayit mliḥ, ma wwin-t kan akka n'importe quel stade, zemren, ma terẓa-sen yiwet l'appareil, c'est des milliards i swant les appareils-nni, les caméras-nni i s-ittfuṭin, la haute définition, anda imi ara tessenqil, ur tettḥussuḍ ara tessenqil la caméra, mačči am ticki i d-nettfilmi nekkni, ma tɣawleḍ akka ciṭuḥ, ur tettwaliḍ ara l'image mliḥ. Nutni, yetteffeɣ-d la qualité bien, les appareils-nni, bien sûr, i d-ttaṭṭafen, ttfilmin akkagi, ɣlayit, ẓẓayit, c'est tout un matériel très sophistiqué. Voilà. Donc, balak azekka ad d-ilin les matchs akini, l'USMA d Nnehd, MCO d CSC, balak ad d-rnun un autre match, ama d l'USB Larebɛa, neɣ pourquoi pas JSK akked l'Olympique Lemdeyya, pourquoi pas, inchallah, azekka de toute façon, ad uɣalen les supporters n la JSK, ad uɣalen ar wennar umenzu n novembre. U ad nekkni ad nsiyi ad nruḥ, ad d-nawi ttṣawer les supporters, ad d-nemlil kra ma bɣan ad d-hedren yid-neɣ, ad ten-id-nṣewwer uqbel ad yebdu lmatch, ma semḥeɣ talwit diɣen, mačči ɛeddi kan ṣewwer, ma semḥen-aɣ dinna deg umkan ad d-nṣewwer, ad nehder d kra les supporters, ad ten-id-nṣewwer, wa d-inin ṛṛay-nsen, wa d-nuɣal, bien sûr, neɣ nsiyi ad nekcem, ad nwali, xas yeɛni ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara nekkini, les déplacements akini ɣer le terrain d unnat. Voilà, atan yettaddan lɛica dakini ɣur-neɣ di Tizi Wezzu, ad d-iniɣ akkit i wid yettẓallan, ad iqbel Rebbi taẓallit s waṭas n ttwab d lḥasanat. Ma d kunwi, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlil azekka, akka wen-nniɣ tameddit imi ara d-yili le match akini. Ad d-nemlil, wa d-neqqim yid-wen ayen ilaqen n lweqt. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Azekka, akka wen-nniɣ, surfet-iyi. Ad d-nemlil, wa d-neqqim.